Khothe ya madzhisiṱiraṱa ya White River vunḓuni ḽa Mpumalanga yo phumula milandu ye ya vha i tshi khou hweswa vhadzulapo vha shango ḽa Libya vha linganaho fuṱahe-ṱhanu vhe vha farwa vhege dzi si gathi dzo fhiraho. Madzhisiṱiraṱa wa khothe Vho Eddie Hall vho ṋea ndaela muhasho wa zwa muno uri u fanela u vhona uri vhanna vhenevho vha khou humiselwa shangoni ḽa havho. Na ngoho zwa zwino ri tshi khou amba avho vhanna vho mbo ḓi humiselwa shangoni ḽa havho. Tsho swika tshifhinga tsha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha vha ri ri vha avhele zwe ra vha bikela zwone madekwana ṋamusi. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. Mathina kha zwi kwamanaho na vunḓu ḽa Limpopo, Minisiṱa wa Mapholisa Vho Senzo Mchunu vha ri muhasho wavho u khou lusa nga nḓila dzoṱhe u vhona uri vhadzulapo vha shango ḽa Afrika Tshipembe vho tsireledzea. Hezwi zwi khou tevhela u wanala ha tshiimiswa tshi siho mulayoni tshine tsha khou humbulelwa uri tshi khou pfumbudzela vhathu u shumisa zwigidi kha iṅwe bulasi ngei Mudimunle vunḓuni ḽa Limpopo. Mathina ri na vhaeni vhashu vhane vha ḓo ri thusa u ṱhaṱhuvha fhungo ḽa madekwana ṋamusi. Kha vha vhe na riṋe kha mbekanyamushumo yashu hune vha ḓo pfa zwinzhi nga zwine zwa khou itea fhano Afrika Tshipembe nga u angaredza zwine zwa khou kwama vhupo havho, muvhundu wavho khathihi na ḓorobo ine vha dzula khayo. Kha ri vhe roṱhe. Zwa maramani u nazwo, u nazwo zwa maramani. Mathina u sedzana na fhungo ḽeneḽi ri na vhaeni vhashu vhane vha vha Vho Isaac Ralioma ndi u bva kha Khoro ya Nḓowetshumo ya zwa Tsireledzo ya Phuraivethe kana Private Security Industry Regulatory Authority ine ya ḓivhea sa SIRA khathihi na Dokotela Vho Azwiangwisi Judith Mphidi ndi muḓivhi wa zwa vhutshinyi u bva fhaḽa Yunivesithi ya Thekhinoḽodzhi ya Tshwane kana TUT. Ndi madekwana ri khou vha ṱanganedza ṱhamusi ndi vho ḓi thoma nga Vho Ralioma uri tshiimiswa tshavho tsha SIRA zwavhuḓi vhuḓi ndi tshiimiswa tsha mini nga u pfufhifhadza? Muhashi ndi tshi thoma nga u vha lumelisa na u lumelisa na vhahashi vhoṱhe. Private Security Industry Regulatory Authority ndi tshiimiswa tsha tshine tsha lavhelesa vhuḓisedzi ha tsireledzo ha private kha shango tshine tsho tewa kana tsho imiswa nga mulayo une ra u vhidza uri ndi mulayo wa SIR Act wa 2001 56 so ndi heyo sira. Ndi khou tama u ḓivha uri vha dzhena hani kha mafhungo ane a khou kwama tshiwo tsha u wanala ha vhanna vhe vha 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 khou pfumbudzelwa zwa tsireledzo ngei vunḓuni ḽa Mpumalanga vhane ndi vhanna vhane vha bva shangoni ḽa Libya. Ndi khou tama u ḓivha uri vhone sa sira aḽa mafhungo vha a ḓivha naa, iḽa gamba vha i ḓivha naa? Nga mulandu wa uri sira ndi yone ine ya vha i tshi khou lavhelesa mafhungo a u ḓisedzwa a private security kha tshitshavha, dzi khamphani dzoṱhe dzine dza pfumbudza dzi ma security dzi tea u ridzhisiṱara na SIRA, dza ḽaisentsiwa nga SIRA u itela uri dzi kone u pfumbisa hayo havho vhathu vhane vha khou ṱoḓa u vha ma security. Dokotela Vho Mpiti, ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri kha ri ḓo sedza tshiwo tshenetshi, vhadzulapo vha shango ḽa Libya vho ḓa fhano Afrika Tshipembe musi vha tshi khou ita khumbelo dza dzi visa vha pfi a vho ngo amba zwone zwa uri vha khou ḓo gudiswa mafhungo ane a vha a tsireledzo. Zwi sia ngafhi tsireledzo ya shango ḽa Afrika Tshipembe hune ra tou wana vhathu vha tshi khou tou bva kha ḽiṅwe shango ra vho fhedza ri tshi khou vha wana vha khou ḓo gudisiwa zwithu zwa vhutsireledzi ngeno fhano shangoni ḽashu ḽa Afrika Tshipembe? A. Zwi sia shango ḽashu ḽa Afrika Tshipembe ḽi songo tsireledzea na luthihi. Zwi sia vhadzulapo riṋe vhadzulapo vha Afrika Tshipembe ri na nyofho ya uri naa muvhuso washu u nga kona u ri tsireledza na kha zwithu zwo no ita zwo no fana na u dzhenelela na mafhungo a zwiitisi zwa vhuterorisi kana zwa human trafficking uri vhathu vha nga kona u dzhena vha vhuya vha bva vha so na hu si na muthu ane a ḓivha kana vha nga kona u dzhena ngeno kha kha nthu kha shango ḽashu nga vho fhurela vha ḓa vha kona u dzula fhasi vha vhuya vha puḽana zwine vha nyaga u puḽana zwone vha vhuya vha fhedza vha ṱuwa hanefhaḽani. Nahone zwi a ofhisa nga iṅwe nḓila ya uri ndi ngani vha vhuṱoli vho kona u zwi ḓivha uri havha vhathu vha hone nahone zwi tshi sumbedza kanzhi kanzhi fhethu hunzhi zwi sumbedza uri a zwi khou kona u vhonala uri avha vhathu vha na tshikhala tshingafhani vha ngeno vha khou zwi vhona. Ee zwiṅwe hezwi zwi tou sumbedza uri vho tou zwi doba ngauri vha pfha u nga ri hu na mafhungo a uri community kana vhadzulapo tsini na yeneyo gammbani vha vha vho no vhiga uri he riṋe ro no ro no ro no ro no ro no Ho no vha na ṱangana milandu hu na zwililo zwine vha khou lila ngazwo Ee, ehe ee. kha vha ḽi fare ngo ralo ni khou tama u ḓivha kha vho vho Ralioma musi vha tshi bvisa ṱhanziela kana ḽaisentsi ya uri muthu we a vha a tshi khou shumisa kana o ṋewa maanḓa a iḽa gammba vha vho bvisa ṱhanziela ya uri hu itiwe mini hanefhaḽa? Musi muthu a tshi humbela ṱhanziela kana u sethifaiwa uri a kone u ya u gudisa kana u vula training company, ri mufha i vha specific ya i tea uri i sumbedze zwa uri u tea uri a ite mini. So u ya nga heyi khamphani ine vha khou amba ngayo, ro ri tshi sedzulusa ra wana uri yo yo fhiwa ṱhanziela ya uri i tea u gudisa ri kha sira dzi qualification dzashu ri dzi amba nga dzi grade. So ṱhanziela ye ya vha yo fhiwa yone ndi ya uri i tea uri i pfumbise kana i gudise vhagudiswa vhane vha khou ṱoḓa u guda grade E to grade C. So ndi yeneyo ṱhanziela ya vha yo fhiwa hetshi tshiimiswa tshine vha khou amba Hu a ngatsho. sedziwa na kha uri hu khou gudiswa vhadzulapo vha shango ḽifhio hanefho? A zwi sedziwi. Arali ndi tshi nga amba nga zwezwo muhashi, ndi zwa uri mulayo washu une wa vha wa Sira Act a u tendi uri hu pfumbudziwe muthu ane a sa vhe mudzulapo wa shango ḽino. Vha khou zwi vhona? So ndi ngazwo zwi sa vhuyi zwa tea u vha criteria, i vhe criteria ya musi ri tshi khou kha vha ḽi fare ngo ralo. Shango ḽashu kha fhungo ḽeneḽi ḽa u lwa na zwiito zwenezwi, vha vhona muvhuso u khou khwaṱhisa tshanḓa naa? Ndi vhona muvhuso u sa khou khwaṱhisa tshanḓa nga vhanga ḽa uri zwa zwino tshipholisa na vha vhuṱoli a vha khou fhiwa tshelede nnzhi. Badzhete ya hone i tou ṅwatiwa nga vhukati. Hezwiḽa zwithu zwi khou ita uri tshipholisa vha balelwe nga u vha na dzi resources uri vha kone u ita mushumo wavho, na vha vhuṱoli vha kone u ita mushumo wavho. Zwi amba uri arali vha khou fanela uri vha swikele mashangoni a kule kana vha kone u ḓivha mafhungo, u ḓo sokou pfhi a hu na dzi resources. Wa wana uri zwi a konḓa uri vha ite mushumo wavho ngauri a hu na tshelede. Aiwa, kha vha ḽi fare ngo ralo. Zwa zwino kha vha ri ri thome ri ye mavhengeleni, ri tshi vhuya ri ḓo vhuya ri tshi bvela phanḓa na fhungo ḽeneḽi. Kha vha dzule nga u ralo, vha songo ṱutshela kule. Ri khou tou fhira vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo yashu, ri khou livhuwa vha tshi kha ḓi vha na riṋe. Ṱhamusi ndi mbo ḓi ḓa kha Vho Ralioma. Vho Ralioma, ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri vho amba uri a zwo ngo tendeliwa uri vhadzulapo vha no bva nnḓa vha ḓe fhano Afrika Tshipembe vha pfumbudzeliwe zwithu zwa tsireledzo. Zwo ḓa hani ro wana fhaḽa fhethu hu na vhadzulapo vha shango ḽa Libya vha tshi khou vha tshi khou pfumbudzelwa zwa tsireledzo? Ndi zwa vhukuma, ndi nga murahu musi zwi, zwi tea u vhonala sa khamphani yo bvunḓaho mulayo wa security sa izwi ndo amba zwori a zwo ngo tendeliwa uri vha ḓe vha train sa ma security. Ende zwiṅwe zwine nda nga zwi amba zwone ndi ngazwo ri songo vhuya ra vhona na dzi registration dzavho havho ma Libya, ngori musi ni tshi nyaga u trainiwa sa security fhano South Africa ni tea u thoma ni redzhisiṱare na SIRA, kana ri tou zwi vhidza uri ni funa uri ni claim profile kha system yashu, then ni kone u yo pfumbudziwa sa, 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 sa security officer. So zwi tou sumbedza zwa uri khamphani yo vha ḓiimisela u vunḓa mulayo. Ende yo vha i tshi khou zwi ḓivha zwa uri i khou vunḓa mulayo, ngauri ra ri sa nga zwi ṱanganedzi musi ri tshi khou vhona Malibia vha tshi khou sumbedziswa kha sisiṱeme yashu uri vho redzhisiṱara na u trainiwa vha sa nga vhe vha trainiwa arali ra ro zwi vhona. Dokotela Vho Mphidi, ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri vhone vha tshi sedza vha sola sira na uri ṱhamusi i nga vha i sa khou sedza fhethu hune ya khou ṋea hone dzi ḽaisentse dza uri vhathu vha vha ite zwo pfumbudza zwezwi zwa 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 tsireledzo. Vha vhona sira i tshi khou khwaṱhisa tshanḓa na siani ḽa u vhona uri vhathu vhane vha khou wana dzi ḽaisentse dza u pfumbudza zwenezwi zwithu vha khou shuma nga nḓila ine vha fanela u shuma ngayo ya mulayo naa? Nṋe u ya nga nṋe ndi khou sola vha vhuṱoli na havhaḽani vha Home Affairs. Ndi khou vha sola vha vhuṱoli ndi uri vhathu vha tshi vhathu vha no bva nnḓa vha tshi dzhena ngeno vha dzhena vho no humbela u ita dzikhumbelo kha Home Affairs, vha ro humbela dzi khumbelo edzo vha dzhena OR Tambo International Airport kana mukano wonoyo une vha ḓovha vha khou shumisa hone. Hafhaḽani hune vha fhira hone vha fhira mini, vha fhira mapholisa, vha tshi fhira mapholisa vha dovha vha fhira mini na vha vhuṱoli. Havhaḽani vha vhuṱoli na vha mapholisa vha tshi vhona uri hafha u nga ri hu na zwiṅwe zwithu zwi khou itea, ndi vhone vhane vha khou fanela u ita mini, vha tevhela hezwiḽani vha tshi khou shumisana na vha PSIRA uri ivhile uri na vha ṱoḓulusa nda kha PSIRA uri avha vhathu hupfi vha khou ḓo ita zwithu zwo raloho, zwidodombedzwa zwine vha vha nazwo ndi zwifhio. Zwino zwi khou sumbedza uri vha PSIRA a vho ngo a vho ngo sapotiwa nga vha vhuṱoli na tshipholisa Na mapholisa, na ehe. mapholisa uri vha kone u songo ḓiwana vha kha heinoni nyimele. Na vha di national defense a vho ngo wana na vhone vhane vhala a vho ngo kona u ita mini, a vho ngo kona ṱhamusi u zwi ḓivha na uri vha kone u dzhenisa tshanḓa uri vha vhone uri hu na vhaṅwe vhane vha khou ita zwine zwa khou fanela u itwa nga riṋe hafhanoni kha shango ḽashu. Ndi khou vha pfa. Ndi khou tama u ḓivha sa izwi na tshifhinga tshashu tshi tshi khou ṱuwa vhukuma, ḓo tama uri vha pfufhifhadze. Vho Ralioma, vhone sa Sira vho ita na tsedzuluso kha iḽa gamba, vha wana mini nga u pfufhifhadza? Ro musi ri tshi zwi pfa, muhashi, ro mbo ḓi ya ra ita tsedzuluso kha iḽa gamba, na ngori tshi ita tsedzuluso yashu kha iḽa gamba, zwe ra zwi wana ndi zwa uri ndi zwa vhukuma vha vho redzhisitara na riṋe sa izwi ndo ando no amba, fhedzi vha vho redzhisitara fhedzi uri vha khou ita dzi training grades dzine dza vha E to C. Musi ri tshi vho sedza dzi training dze vhone vha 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 tshi khou ita dzone, dza dzi si tshavha ndi to sumbedzisa uri dza dzi si tshavha in line na zwe vha vha vho applya zwone, zwine nda khou amba zwori vha vho ita vho ita khumbelo ya grade E to Khamusi C. ri kha ḓivha hanefho, ndi khou tama u ḓivha uri sa Sira vha guda mini kha nyimele yeneyi kana kha tshiwo tshenetshi? Ya, sa izwi vho no amba, ndi zwa vhukuma, hu na zwinzhi zwe ra guda sa tshiimiswa tshine tsha vha tshi khou sumbedza tshi khou lavhelesa u ḓiseswa ha private security kha vhathu. Zwe ra guda zwone ndi zwa uri ndi zwa vhukuma ri tea uri na riṋe ri khwaṱhise tshanḓa, hunga khamusi zwiṅwe zwine nda tea uri ndi vha ḓivhadzise zwone, a ri tu ḽaisensa fhedzi, ri dovha futhi ra ya ri tshi ṱolela uri zwithu zwi khou itiwa nga nḓila ye ra ḽaisensisa ngayo. Kha vha ḽi fare hanefho kho ṱolela, ndi ḓo vhuya khaḽo. Ndi khou tama u ḓa kha dokotela Vho Mphidi. Hu na milandu ye vhadzulapo vha vhane vha dzula nga hanengei White River, he gamba ya vha i hone, vha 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 khou lila uri a vho ngo fariwa zwavhuḓi nga vhanna vhenevha. Havha vhanna zwa zwino ri khou amba vho humiselwa shangoni ḽa Libya. Iḽa milandu yoṱhe yo fhelela muyani, zwi amba mini hezwo zwithu? Zwi amba uri shango ḽa Afrika Tshipembe, muvhuso washu kha tshipholisa wo a u ngo isa tshumelo vhathuni. Zwi amba uri vhadzulapo vho vhigaho heyo milandu vho sala vho hanganea, zwiṅwe vho tonga ungari avha vhathu vho tou shavhisiwa, a vho ngo tsha fanela u dzula fhasi vha ita mini, vha sedzana na milandu ye vha ita ya vhigwa lwa hone. Vho Ralioma, vhone ṱhamusi tsha u fhedzisela nga u pfufhadza nga sekende dzi gathi, vha ṱolana hafha fhethu hune vha vha vho ṋekedza hone ḽaisense uri hu khou itiwa zwithu u ya nga milayo ya vhona, vha wana hu sa khou itiwa zwithu nga nḓila yavho, vha ita mini? U ya kha shango ḽoṱhe ri na dzi vhaṱoli kana dzi inspector dzine dza swika 70 vhane nga ri ya ri tshi ṱola, ri tshi vhona uri hu khou itiwa nga nḓila ye ra ḽaisensisa ngayo na. Fhedzi vha ḓo vha vha tshi khou tendelana na riṋe ngori dzikhamphani dzine kha Sira dzo redzhisitara, it's about 16,000 dzine ra tea u dzi ṱola, ende ndi khou amba nga vhathu vhane vha vha 70 vhane vha vha tshi khou tshimbila vha tshi khou ṱola. Zwi a konḓa uri ri ye ri ṱole hoṱhe, ri vhe hoṱhe nga mbalo heyo. Ri a zwi ita, ende na ngoho musi ro ṱola, arali ra swika ra wana uri vha khou ita nga nḓila ye ra si vha ḽaisense ngayo, then ri vho pfuka code of conduct ya Sira, then ndi afho hune vha ya vha penaliziwa. Ri a investigate, then vha ya penaliziwa u ya nga act yashu. Ri a tendelwa uri ri fhe tshigwevho tshine tsha swika na million randa nga tshigwevho, kana vha ye vha dzule dzhele miṅwaha 5. Aiwa, ndi khou livhuwa vhukuma vhaeni vhanga, ri khou livhuwa vhukuma. Ri sa thoma maragani, ndi vha livhuwe Vho Isaac Ralioma, ndi u bva ngei kha tshiimiswa tsha Sira, khathihi na dokotela Vho Azwiyangwisi Judith Mphidi, ndi muḓivhi wa zwa tsireledzo u bva ngei Yunivesithi ya TUT. Ri khou livhuwa vhukuma, a ḓo vha madekwana avhuḓi. Musi ri tshi vhuya maragani, ri ḓo vha ri tshi khou sedza fhungo ḽine ḽa khou kwama Vho Floyd Shivambu vhe vha ṱutshela ḽihoro ḽa EFF u ya kha ḽihoro ḽa Umkhonto weSizwe. Ri khou vhuya zwene zwino. Pamaramani unazwo, unazwo zwa maramani. Pamaramani unazwo, unazwo zwa maramani. Ri khou tou fhira vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Mbudziso kha vhathu i nga vha ya uri ho itea mini zwavhuḓi vhuḓi kha Vho Floyd Shivambu na ḽihoro ḽa EFF? U ri thusa u saukanya fhungo ḽeneḽi, ri ṱanganedza musakanyi wa zwa polotiki, ndi Vho Brutus Malada. Ndi madekwana, ri khou vha ṱanganedza. Ṱhamusi tsha u tou thoma, muthu a nga tama u ḓivha uri hu khou itea mini zwavhuḓi vhuḓi kha ḽihoro ḽa EFF, ḽa EFF nga tshino tshifhinga? Ri khou vhona hu ho vha na phambano ya vharangaphanḓa vha EFF, Vho Julius Malema. na Vho Floyd Shivambu. Tshilwelwa tshihulwanesa tshi sumbedza hu mafhungo a muvhuso wa ṱhanganelano wa GNU uri hu na vhaṅwe vhane vha khou phusha ḽa uri a ri ye ri dzhenelele muvhuso, vhaṅwe vha ri ri songo dzhenelela kha ri vhe kha opposition. Zwino ho sumbedza ho vha na phambano. Zwine nda khou vhona zwone musi ri tshi khou ḓivhala zwe zwa ambiwa, ri wana zwa uri vhathu vha no nga Vho Floyd vha khou sedza zwa uri ri kha heyi era ya dzi coalition ine ndi khou sedza ndi vhona i tshi ḓo swika vho 2034. Zwi amba zwa uri dzangano ḽa vha na tshantsi tsha uri ḽa vha na tshikhala tshi no nga tsho vuleaho tsha zwino tsha u dzhenelela muvhuso, kha ḽi dzhene ḽi kone u vha na zwine ḽa nga sumbedza zwone. Zwino dzangano ḽa EFF ḽi khou luza sapoto sa izwi ro zwi vhona ḽo bvisiwa uri ḽi vhe number 3 ḽa dzhielwa nga MK, ḽa sa vha na mihasho ye ḽa i fara, a ḽi nga ḓo vha na zwine ḽa nga sumbedza ri tshi khou ya kha dzikhetho dzi ḓaho. Zwino vhathu vha no nga Vho Floyd vha khou ṱoḓa uri dzangano ḽi dzhenelele muvhusoni. Zwi sumbedza zwi zwithu zwine zwo fhambanyisa havha vhavhili. Muthu a nga tama u ḓivha uri Vho Shivambu ndi zwifhio zwine vha khou ḓisa zwone kha ḽihoro ḽa Umkhonto we Sizwe? Tshihulwanesa ndi tsha uri vho thoma dzangano ḽa EFF u bva fhasi, u vho fhaṱa zwi structure zwa dzangano. Vho dovha vha swikela hune vha vha muthu wa u ṅwala maṅwalo a dzangano ḽa EFF, vhunzhi hao a bva zwanḓani na mihumbuloni ya Vho Floyd. Zwino ri tshi sedza dzangano ḽa MK, ḽi kha ḓi tou vha dzangano ḽiswa vhukuma ḽine ḽa khou ṱoḓa zwi structure, ḽi khou ṱoḓa na uri hu vhe na dzi process khaḽo. Ndi vhona u nga ri vho wana muthu a no nga Vho Floyd, vho wana muthu ane a ḓo kona u fhaṱa dzangano u bva fhasi. Honeha kha ri ḓo sedza kha vhatevheli. Vho Shivambu ndi muthu ane ri nga amba uri vha khou ṱuwa na vhatevheli vhanzhi na u ḓa kha ḽihoro ḽa Umkhonto we Sizwe u bva kha ḽihoro ḽa EFF, kana ro sedza uri ndi muthu ane vha bva Limpopo lune ṱhamusi ḽihoro ḽa Umkhonto we Sizwe ḽi nga ḓi takula vho ṱhamusi na thikhedzo yaḽo kha vunḓu ḽo no nga ḽa Limpopo. Dzangano ḽa EFF ḽo ḓo swikela he ḽa dzhenelela nga maanḓa kha student kha dzi SRC hafha dzi yunivesithi. Zwino ri ḓo zwi ḓivha uri muthu a no nga Vho Floyd Shivambu ndi muthu we a vha a president wa SRC hangeini Wits, u na history ya u dzhenelela kha mafhungo a zwa student politics. Zwino ri ḓo vhona hu tshi ḓo vha na na mupfuluwo wa sapoto ya EFF nga maanḓa hafha kha kha matshudeni. Zwine nṋe nda nga sumbedza zwone ndi zwa uri vhunzhi ha vhathu vhane ra nga ri ndi vhathu vha re na mihumbulo vha maṅwalo vha ḓo pfuluwa vha tevhelana na Vho Floyd. Hafhaḽani kha EFF hu ḓo sala vhunzhi ha vhatevheli vha no bva kha Youth League vhane ra nga ri ri tshi tou vha characterizer nga tshikhuwa ra ḓo ḓi ri kana the thinkers will leave and the non-thinkers will stay. Vhathu vhane vha vha loyal kha Vho Julius vha ḓo sala. Vha ḓo sala, ee. Ndi vhathu vhane vha bvesa nga maanḓa ri tshi sedza history yavho vha tshi bva hangeini kha Youth League. Hone hone u ṱuwa Vho Shivambu zwi nga vha zwi khou amba uri ndi u thoma u ṱhoṱhela ha ḽihoro ḽa EFF? Dzangano ḽa EFF ḽi khou ṱhoṱhela. A thi vhoni ḽi tshi ḓo, ḽo dzhena kha ira ya u tsa sapoto yaḽo. A thi vhoni uri ḽi ḓo i gonyisa. U ṱuwa ha vharangaphanḓa vho thomaho dzangano zwi a kwasha dzangano. Ende ndi vhona u nga ri hu ḓo vha na vhatevheli vhanzhi vha no khou bva kha EFF vhane vha ḓo tevhelana na Vho Floyd vha tshi ya kha MK. Zwino vhumatshelo ha dzangano ḽa EFF vhu khou vhonala vhu songo tsha kuna na luthihi. Vha tshi tou sedza ndi mini tshine tsha nga vha tshi khou tou itisa uri thikhedzo ya ḽihoro ḽa EFF ḽi tse i tsele fhasi? Ro sedza na nga nḓila ye ḽihoro ḽeneḽi ḽa shuma ngayo khethoni he ra vhu wana ḽo no bva kha vhuimo ha vhuṋa madzuloni a vhuimo ha vhuraru ho no dzhiwaho nga ḽihoro ḽa Umkhonto we Sizwe. U dzhenelela ha Vho Jacob Zuma na u foma heḽi dzangano ḽa MK zwo khakhisa madzangano manzhi. Zwino ri vha ḓo zwi vhona zwa uri sapoto ya ya MK yo vha yo ḓala vhukuma fhano hafha Gauteng na hangeini KZN. Zwo ḽa sapoto ya madzangano a no nga EFF. Tsha vhuvhili ndi dziphoḽisi dza madzangano. Dzangano ḽa EFF ḽo vha na phoḽisi ya u amba nga vhabvannḓa ine ḽa sumbedza u nga ri a ḽi khou dzhiela nṱha dzipfanelo dza vhathu vha fhano Afrika Tshipembe, ḽi tshi khou ri a ri vule dziboda vhathu vha dzhene nga u funa. Zwino zwo raloho zwi fhedzisela vhathu vhanzhi vha sa zwi funi musi vha tshi khou ḓivha zwa uri dzitshumelo dza zwibadela na mishumo i khou bala ngauri vha khou lwela mishumo na vhathu vha no bva nnḓa. Zwino zwithu zwa phoḽisi na zwone zwi a affecta performance. Murangaphanḓa wa EFF Vho Julius Malema vha khou tou bva u ḓivhadza uri Vho Marshall Dlamini ndi vhone vhane vha ḓo vha tshimebi tshihulwane tsha ḽihoro Phalamenndeni hune vha ḓo dzhena vhuimoni ha Vho Floyd Shivambu. Musi ri tshi khou ya kha khuvhangano ya ḽihoro ḽa EFF zwenezwino muthu a nga tama u ḓivha uri kha vhurangaphanḓa Vho Marshall Dlamini nga tshino tshifhinga musi vha tshi khou vha vhone tshimebi tshihulwane zwi khou sia kani zwi tshi khou amba zwiṅwe zwithu kha vhurangaphanḓa vhune ha ḓo khethiwa khuvhanganoni ine ya ḓo ḓa? Vhurangaphanḓa vhu no ḓo ḓa vhu no ḓo khethiwa kha khuvhangano ya EFF vhu ḓo vha vhurangaphanḓa vhune ha vha loyal na vho na vho Malima. Zwino vha ḓo vha ḓo zwi vhona uri zwe vha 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 ngazwo vha tshi khou sumbedza hedzo dzitshanduko, vha sumbedza vho Malima vha tshi tonga vuluvulu ḽo shelaho muṱavha. Vho kwata nga maanḓa vha khou vhilaela uri dzangano ḽavho ḽi khou ṱhoṱhela. Zwino vha ḓo sendedza tsini vhatevheli vhane vha ḓo vha loyal, vhane vha ḓo vha tevhela vha sa ḓo vha betrayaho. Ndi ngazwo ri tshi khou wana muthu a no nga Vho Dlamini vha khou sendedzwa tsini. Kha vhaṅwe vharangaphanḓa, Vho Malema vho ḓi amba uri hu na vhaṅwe vharangaphanḓa vhane vha ḓo ṱuwa kana miṅwe miraḓo mihulwane ya, ya ḽihoro vhane vha khou vhona unga vha ḓo ṱuwa na uri vha ri ane a khou ṱuwa kha ṱuwe. Ri nga lavhelela mini kha dzi vhege dzenedzi dzine dza khou ḓa? Ri ḓo lavhelela uri hu ḓo vha na mupfuluwo muhulwane vhukuma wa vharangaphanḓa vha dzangano ḽa, ḽa EFF vhane vha ḓibaḓekanya na Vho Floyd. Muthu a no nga sa Vho Ndlozi, Vho Mbuyiseni Ndlozi, ndi vhona a muthu ane u ḓo vha vhaṅwe vha u thoma u ṱuwa. O ambiwa na kha maambiwa avho a Vho Malima a musi vho kwata vhukuma zwezwi vha tshi khou sumbedza dzitshanduko dzine dza khou ḓo itea. Zwino ri nga lavhelela vhathu vhanzhi vha no nga Vho Ndlozi vha tshi ḓo tevhela vha yo dzhoina MK. Vho Malada, ro livhuwa vhukuma tshifhinga tshavho na u saukanya havho. Ndi a tenda hu na zwinzhi zwe vha guda madekwana ṋamusi, ri tshi tenda uri tsireledzo ya shango ndi vhuḓifhinduleli ha roṱhe vhadzulapo vha shango ḽa Afrika Tshipembe na mihasho yo yaho nga u fhambana uri shango ḽashu ḽi vhe na mulalo. Mathina ino mbekanyamushumo na dziṅwe dzi hone kha siaṱari ḽashu ḽa SABC News khathihi na kha app yashu ya YouTube. Mathina arali hu na ane vha tama ri tshi dzhena khao, kha vha ri lume nḓevhe, ri ḓo sengulusa mafhungo avho zwavhuḓi, iṱali riṋe ri tshi tou vha dzomo ḽa lushaka. Zwidodombedzwa zwashu khezwo henefho. A ḓo vha madekwana avhuḓi kha vhone. Yowa.